Use the select function part 2. SELECT 関数を使用する。その2。When a client connects, the server saves its client descriptor. Then, once the client sends the message string to the server, it forwards the string to all clients, which receive and display the string. クライアントから接続されたら、そのクライアント記述項サーバーで保存します。次に、クライアントがメッセージの文字列をサーバーに送信したら、すべてのクライアントにその文字列を転送して、クライアントでその文字列を受信し、表示します。Now, let's take a look at the execution results. それでは、実行結果を見てみましょう。Now let's take a look at the source code. First is chatserver.c. それでは、ソースコードを見てみましょう。まずは、CHAT、SERVER、C です。The source code is the same from the beginning until the call to listen. 最初から、LISTEN の呼び出しまでは、ソースコードは同じです。Add the following 4 lines. 次の4行を追加します。First, prepare the original variables for the descriptor group to be monitored. まずは、監視する記述個群の元の変数を用意します。Initialize the original variables of the descriptors to be monitored to 0. 監視する記述個群の元の変数を0で初期化します。Add the server's socket to the original variables of the descriptors to monitor and monitor for new client connections. 監視する記述個群の元の変数にサーバーのソケットを追加し、新しいクライアントの接続を監視します。To round up the descriptors to be examined, save the maximum value of the descriptors. 調べる記述項を途中で切り上げるため、記述項の最大値を保存します。Next is the processing around the infinite loop. 次は、無限ループ周りの処理です。Prepare variables for the descriptor group to be monitored. 監視する記述個群の変数を用意します。Prepare variables for the descriptor group to be monitored. 監視する記述個群の変数を0で初期化します。Reset the variables of the descriptor group to be monitored to their original values.
監視する記述古文の変数を元の根に設定し直します。Set the maximum variable of the descriptor group to be monitored in the select function. 監視する記述古文の変数の最大のものを select 関数に設定します。If a new client connects using the server's descriptor, サーバーの記述庫を使用して、新しいクライアントが接続してきた場合、prepare client descriptors for reading and writing. 読み書き用のクライアントの記述庫を用意します。Add the read/write descriptor to the original variable of the descriptor group to be monitored. 監視する記述古文の元の変数に、その読み書き用の記述庫を追加します。Reset the maximum descriptor in the descriptor group. 記述古文の最大の記述庫を設定し直します。Prepare variables to receive message strings from multiple clients. 複数のクライアントからメッセージの文字列を受信するための変数を用意します。Receive from client. クライアントから受信します。If the client has already terminated, display that fact. クライアントがすでに終了していたら、そのことを表示します。Removes the descriptor from the original variable of the descriptor group being monitored. 監視している記述古文の元の変数から、その記述庫を削除します。If the string can be received from the client, クライアントから文字列を受信できていたら、display that string on the server. その文字列をサーバーで表示します。Then forward that string to all clients. そして、その文字列をすべてのクライアントに転送します。However, it does not send that string to the receiving client and server. ただし、受信したクライアントとサーバーへは、その文字列を送信しません。Next is chat_client.c. 次は、CHAT、CLIENT、C です。First, let's prepare. まずは、準備です。Include header files. ヘッダーファイルをインクルードします。There are no changes from the beginning of the source code until the connect call. ソースコードの始めから CONNECT、呼び出しまでは変更はありません。Add the following 5 lines. 次の5行を追加します。Add the standard input descriptor to the descriptors to be monitored. Now, when you manually type a string on the client and enter the new line key, it will be detected. 監視する記述古文に標準入力の記述庫を追加します。これで、クライアントで文字列を手入力して開業キーを入力すると、それを感知できます。Next is around the infinite loop. 次は無限ループ周りです。Setup select as before. これまでと同様に、SELECT を設定します。Examine the descriptors to monitor.
監視する記述庫群を調べます。If the client detects that a string has been manually entered, クライアントで文字列を手入力されたことを検知した場合、read the string from standard input. 標準入力から文字列を読み取ります。If the read string is exit, terminate the client. 読み出した文字列が EXIT ならば、クライアントを終了する。If it's a different string, send that string to the server and have it forwarded to all other clients. 別の文字列ならば、その文字列をサーバーに送信して、他の全クライアントに転送してもらう。If the detected descriptor is not standard input, it is a string sent, forwarded, from the server, so. 検出した記述庫が標準入力でない場合、サーバーから送信、転送された文字列なので、receive that string and display it on the client. その文字列を受信して、クライアントで表示する。Thank you. This is the end of this video. See you in the next video. If you like this video, please give me a high rating and channel registration. ありがとう。今回の動画はこれでおしまいです。次の動画で、またお会いしましょう。この動画を良いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。Text-to-speech software uses JTalk for Japanese and eSpeak for English. Also, the usage license for the Japanese male voice is as follows. テキスト読み上げソフトは、日本語は JTALK、英語は ESPEAK を使用しています。また、日本語の男性の声の使用ライセンスは次の通りです。